ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Maurang pag-aaga po sa Indogabos. Mga kababayan natin kunyang pungaldaw, sana po ay okay ka mo asin dining pigmamati na naman nakakaulugan sa hawak. Kapal pa kan sa iyo, kasing kagutuman sa tulak. Yan. Sa mga ka-seniors ko, good morning. Fight sana mga ka-seniors. So iba nakareceive na ninayuda. Enjoy the perks of 20%. Marami ng sale ko niya. Di ba naman pwede ba? Alright, mga kabayan, halipot na mga iribanan tata. Naalala ko, 3rd Friday pala nun yan, no? Pag 3rd Friday, 1st and 3rd Friday, mga tuga, nagpo-programa ang Department of Trade and Industry o DTI Regional Office number 5. Nakikita ko, sabi ni Sir Boots na Santiago, imagine niya, guest niya ako. Ang DTI. Ayan, araw po nindo mga tugang, next week, ano yan, Huwebes, no? Huwebes, ay Miyerkules, mga tugang, kung gusto magkatanaki mga masisiram na mga produktong haling masbate, lalo halimbawa, corn beef, ha? Gustong magkatanaki, ito po na authentic carmilado hali po sa mga buffalo, ha? Buffalo milk, di ba? O kaya naman mga fresh and marine products garo, pagkatapos ito po na mga iba pang produkto kan masbate, pa-share ka mo dyan mga tugang sa Ayala Malls, Ligaspita. Big balik mga tugang ka masbate, DTI Masbate, ito po na Urawasan Masbate. November 22 to 26. Diyan po sa Ayala Malls. So detalyos po kayan at siya na lang si Sir Boots at mapaliwanag kan doon po sa programa kan DTI. Ano? Sabi pati ni Angel, ano nga ya, Sir Mar? Ibabalik sa mga kabayo. Naramdaman ko kan first Urawasan Masbate, si Janila. Si Seto, si Angel. Si Seto, si kaibanan tayo na sa court. Ha? Naglunad doon sa kabayo. Ewan natin kung isasabay yung kabayo. No? Okay. Pero ang pinaka-importante, yung mga produkto po ng Masbate na maipromotir mga tugang para po sa tuya po mga kababayan. Digdi po sa mainland. Now, dakulon sinda ng mga kung si Janila pala, binabente. Kung sa hindi po maramdaman, sa mga iba-ibang mga trade fair kang DTI, mga tugang yaon dyan so mga products sinda mahiling po nindo yung iba pero sa products mga tugang na leather at saka yung mga bagul baga kang coconut yaon po duman sa mga food products na di matatawadan mga tugang na only Masbate mo yan makukuha. So may opportunity na naman kita, save your coins or your peso na nareceive nindo kasuod ma sa bonus pagkatapos cash gift ka mga government employees.
tagama ka mo para po sa pagbakal ka mga produkto ali po sa Masbate sa Orawa San Masbate Trade Fair diyan po sa Ayala Malls pang 2 taon po ninda yan. And siyempre part naman nagirarin ninda po so Filminera Mining Corporation at saka may isa pa yung food basta sa pagkain ang kalimutan ko andito sa aking puro kandila anyway welcome po giraray sa mga taga Masbate at saka siyempre salamaton sa DTI sa padagos po na pagtataoning oportunidad sa mga producers mga MSMEs na maipabistoan sa ng produkto and then makakuaning mga kliyente yan ang saro sa oportunidad na maipamidbid ang produkto, di ba? And kumailing po nindungon yan because of the intervention ka mga government agencies nailing tang ibang klase na including sa packaging mga tugang dakulao ng improvement and then yung entusiasmo as in dedikasyon kan sa tuya po ng mga negosyanteng saradit lalong nagkusog ang sa inda pong buot na mag-venture pa as in mag-explore sa bigger market tangani po na mas magdakol ang sa indang matabangan tayong mga MSME na ini sinda yung nag-create ng employment mga tugang in the community, di ba? So dakulao na tabang sinda mga tugang sa progreso kan sa tuya pong nasyon sa total sa kabuuan. Okay? So duman po sa mga kababayan nagapot manong po sa sweldo. Totoo po ito tabi. Para sa mga minimum wage earners, mga tugang may ipinaluwas na wage order na bago ang DOLE. Diniskas na po yung kasuhapon. Inulit lang yan may naggapot. Kung totoo po ito. May additional na 30 pesos para sa mga nasa pribado. Hindi po. Mga workers sa private sector, may 30 pesos na additional sa daily minimum wage na dati 365 mo niya magigipong 395. Iyo. Sa pag-aadal bagada, dapat Angel, ang 5 pamilya may 379 di sa Bicol. Kaya kulang nga di. Ang 500 nga ni Grada minaantos. Imagine, kan September, ang balor kang piso, mga tugang, yung itong purchase value niya, 78 centimos na sana. So kung sabi kung may 1,000 ka Angel, ang mababakal mo, 780 pesos na lang na kantidad ng produkto. Ano? So, tipid-tipid kita. Pwede yan ma-arrest, pwede yan magibuan ng pagi, magtanom kita ng pagkaunta. Lalong-lalo na sa mga panggisa-gisa, pang surusinigang, ito po na pakbit group, yan mga madali yung pabuhayon po yan. Tabi, no? Igwa ka sa nang, maski dahi ka ng lote, igwa ka lang ng mga containers, ayan, nauso na po yan ngunyan, container gardening, ayan po kita mag-venture kita dyan. Kulang pakinabang po yan. Sigurado ang pagkaon mga tugang malinig, as in masustansya, natututukan, kita mismo nahiling ay di, yan, maugma pa sa buhay Alright? O Beno, bago kita magpaaram, mga tugang, kaunta na ang report mo na ni Ans Galero, ali po dyan sa luwas. Ans, please kami na, Ans. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong Bareta funding as in suporta para sa MSMEs ang tigtauan doon ni Securities and Exchange Commission o SEC Commissioner Carla Bello sa iyang mensahe niya na pagkaaga digdi sa Pepperland Hotel sa Albay District Ciudad. Sigun sa iya, dakula ng gadaan na nagiging papel kan MSME. So kaya ini mga micro, small, medium enterprises kung kaya dapat natutukan man na mga muya na maggaygwa ng startup businesses at haradik man daw sa na ini and sigun sa iya na SEC bilang pagsunod sa kasuhuan ni Presidente Bongbong Marcos nagigibong niya ng paagi kan na pagpundosiro kaya pagbukas kan capital market sa siring na mga sektor. Iniangkat kan pahayag ni Commissioner Bello. However, 67% of our MSMEs continue to experience credit constraint.
most of them rely on internal resources for their capital needs, while those who apply for traditional bank loans face tedious documentation, high interest rates, and mandatory collateral requirements. Sigun sa iya, kung siring kineng magpapadagos na sitwasyon kan mga MSMEs, posibleng git sa nang makuanin dan nakita kung may mga collateral pa. Kung kaya sigun sa iya, nagtatarubang tabang na sa indang opisina, siniba pang mga concerned agencies, Aha. manungudig para tutukan ang siring na bagay. Ayun. Tsaka maray man din na dapat aram kan would-be MSME kung anong lalaugon niya before they start the business, di ba? Yan ang pinag-importante. Kaya maganda din inaiguit ang Go Negosyo Center sa kada banwaan na na-establish kang DTI tangani na makuhaan ng information kan mga gustong magnegosyo. Yes, tama. And actually, sigun sa iya, igwa na sindang tulo na konsideradong SEC license crowdfunding intermediaries ining industry sit-in tapos round 1. Igwa sindang mo yan din mga pigsat at dabutig di sa Pepperland Hotel. And ining mga invited din ng participants na startup businesses, pwede nang mag-inquire o mag-communicate sa mga ini kung na paano maka-avail ka na kumbaga funding para man sa indang mga negosyo. Ano yan? Daidaan collateral? So far the Sir Mar, discuss pa ni Commissioner Bello, dapat doon pa sa mga breakout sessions itataram. Ang ano lang digdi is may diit lang ng mga requirements na kaipuhan na ipasara o isumitera. Pero kung collateral daan pag ururunan, daiman masyadong hagadon. Kumbaga, the requirements lang and mga IDs na pagkakaipuhan digdi. Pero ano yan? Loan yan? Loan o grant? Oo. Loan? Oo. Utang o ninda? Mm-mm. Ayun, okay, sige. So, iyan Sir Mar. Sana wala ng collateral, saka wala ng interest. Sana. Okay, sige. Nagpa-participate di kadaghan mga nagpupuon-puon pa sa ng mga MSME. Iyan, pakiaram mo, Ans, kung anong mga requisitos tangani na matabangan ta mga kababayan, ta magiyahan ta, anong dapat yun ang gibon, ano? Roger, tapos Sir Okay, Mar. sige, thank you. So, yun, pinatabi Sir Mar, informasyon man di sa nasambitan ng venue. Kaya Bansi Boy, Ans Calero, DCG. Thank you very much, Ans. Mga tugang, that ends our program for today. Pero mabalik po ako mamaya, 12 to 12:30 sa Barreta alas 12 with Russell Cortez, mga tugang. Pag alas 11 after the news break, kairibata po ang DTI, usapang consumer at negosyo para po sa Aldaw pong ini. Friday, November 17, 2023. Thank you po and God bless. It's all the